39, alun ado nan pulang. Oi, ada. Tiga, oke. Yo. Goyang pado, pado indah, pado asli. Banyak. Yo. Aha. Ayo nyanyi sama-sama yuk. Tahu lagunya? Nggak tahu. Emang belum dinyanyikan, mana tahu ya? Hei. Nyanyi yuk. Cabek-cabek si bulu ayam, kadang rapek, kadang maranggang. Sampai sakik tidur, kadang tak iyo dalam gangam. Pakai tak cuba radi, dapek mangko ka berang. Maka tak cuba radi, jauah mangko ka sayang. Betul gitu ya? Aha. Angkek batu kambali, asik. Kalau lah gugur bungo flamboyan. 79 nan datang, 79 angko datang. Eh, ada yang melambai. 79. Kita lanjut, masih. Ayo. Angkat lagi kukunya, ayo. Suaranya, yo. Eh, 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 eh. Oke. Bagumam katiko lai. Dinanti doa. Eh, bisa. Malah mama yang nggak bisa ya. Asik, angkat lagi. Kalau karambia satandan labek, iyo baminyak tangah kuali. Onde bapasan kami saketek, 34 angko nan dapek. Angko, eh, Bapak, Pak Haji, 34. Ah, Pak Haji awak. Ah, ternyata. Ayo, yang di belakang, semangat terus. Nan di situ, Pak, ayo. Alah, Ceki. Alah. Cabik-cabik si bulu ayam. Kadang rapek, kadang maranggang. Ketek salajak sakatiduran, gadang bakiau dalam gangam. Bakatak jo baradi, dakek mangko ka berang. Bakatak jo baradi, jauah mangko ka sayang. Asik. Angkat batu-batunya tuan. Si gadiang biduak paingan. Aha. Tigo bajalan surang. Ada tiga? Tiga. Ada tiga yang punya maju. Ayo. Di siko ciek, terus di belakang teriak-teriak. Tiga. Yo, Bang. Asik. Ayo digoyang lagi di belakang. Ah, hey. Simpan ampek suko mananti, padang tujuah gadang jo binaga. Di sinan dulu kuda bajanji, bajanji arek baka ka bana. Di sinan dulu